Se no ti ven sù le peraule juste, cirile tal puest just. Il Superdizionari de lenghe furlane al è un progjet realizât da ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, in atuazion dal Plan Gjenerâl di Politiche Linguistiche pal Furlan de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie. La opare e permet di acedi mediant une uniche interface ai contignûts e ai risultâts di trê risorsis digjitâls dedicâts a le lenghe furlane. Il Grant Dizionari bilengâl talian-furlan, il Dizionari de lenghe furlane monolengâl e il Dizionari dai cognons. Cun di plui, a son in elaborazion altris dizionaris che a laran a insiorâ in maniere progressive il Superdizionari. Superdizionari, che al ten dentri apont tancj altris dizionaris e al podarà sei un ambient viert par podê sei implementât ancje cun altris prodots. E chel al è impuartant propit parcè che il furlan al va da lis peraulis plui semplicis di utilizi plui imediât, ancje casalingo, insome, in realtât, no, peraulis che nô doprìn una vora di spes, ma dopo ancje a concets elevâts, no? Ancje da la publiche aministrazion, ta la area de la sienza, che a conten apont veramentri tantis diramazions, e chel al è indispensabil propit parcè che i nestris zovins a àn la precise volontât di doprâ il furlan apont ta setôrs che a podin sei chei a lôr plui dongja, chei che a podin sei, eco, chei che a dan una pussibilitât ancje di svilupâ la lôr lenga mari in contescj che a son di plui alta rima, di plui alta prospetiva. E cuindi se nô podìn dâ chê pussibilitât achì, i sin a lôr disposizion, a disposizion claramentri da la int, graciis a la Regjon Friûl Vignesie Julie, che tra l'altri à rindût chel prodot chi assolutamentri gratuit di chi a l'eternitât, e chel al è un pas impuartant.